Twahikire omu mwanya ogu batyo baatugira ngu Isheeka Bahikaana Nassan arikuza kufa akatsigaho abakazi babiri abu yaatsigire yaaraga ngu baine kukozesa faamu yoona erikurenga hiika itaano. Kwonka abaana b'omukazi omuto ku baahuriire ngu omukazi omukuru naayenda kuriteeza ekyapa, batyo nikwo kuritaahirira bakatema faamu yoona bakagita ahansi kandi bakazibira omukazi omukuru obutagaruka kukozesa faamu. Turi aho ndi omuka mwecura ati faamu teriho yaazayo ati naashanga Moses na Apollo n'abatsigazi ngu mutabani wa Katoore ondiijo ngu n'omuramu nangwa ondiijo akamuburira kwonka tukaija twamanya ngu ni Pade w'omutabani wa Kayoozi. Tubaganiise abatsigazi bashatu. Omwe yaagira ati, Ku waatubaganisa abatsigazi bashatu, omwe ka otamubaganisa omu kibanja ekyo. Muzeeyi yaagira ati, Omu batsigazi bashatu, nimbaganisa abatsigazi bashatu abashwire. Otakashwire tinkugira ki? Tinkumuha eitaka. Hati ku yaakugize ngu paati egyo ngu naaza kugibaganisizamu nyowe n'eyaanyu, nikwo yaakugambiire buzima akaikiriza buzima ngu kwenyine n'eyaanyu yoona egyo egyo. Manya nikwo ninkimanya ngu hakaba hariho sebo kwonka nikwo yaakugambiire. Ab'omukazi omukuru nibagira ngu ab'omukazi omuto bakaguza eitaka ry'omugyenzi baarimaraho bataine rusa kandi obwo riri ery'eka ibiri. Omugyenzi we w'okuguza kweye akaba naayenda ngu bashature baguzeho na bwanyima ku araahike obwire yaafa esente eziraaruga omu rufu zibe nizo zaagira ki? Zaashashura Milton tukwate esente zeeye tugire ki? Tuzimuhe tugume n'eitaka ryaitu itwe tugume nituriisa kuriya nabo bagume nibariisa kare hati baaba nikwo kukora. Tinayongyera paasenti Simasi arikumpabura ngu nkaguza eitaka rya Kanama. Naguza eitaka ryeye naziika muzeeyi. Naanye namugarukamu nyowe tinkaguzaga eitaka, tinyine eitaka tindaguza eitaka. Owagurize eitaka ni mukama waaryo. Bagamba erya Kanama eri yagurize akariguza atakafiire. Ku yaaherize kugwa nk'oku baagamba akatimba ahaiguru aha nju yaayeteera ahansi yaacweka obuti bw'omugongo. Hati nikwo kweta Migizi ogu ngu amuhe esente z'okumuragurira. Migyezi yaazimuha baamutwara omu basaho. Oreeba ebintu ebi mwakozire tibiriho na kahandiiko. Wareeba? Hati itwe ababaire batariho titukagira ngu hati imwe nimukoma aha, ogu naakoma aha, hati nk'ogu nyowe tinkumumanya n'ogu omukazi tinkumumanya, hati baaba nibatugambira titukagira ngu ekibanja kyawe kiriho na naiwe ekibanja kyawe kiriho. Tatente itwe omwami Barondo nawe ebimwe takugira ata, takubishoboorora. Sincerely aba abantu aba tibakwija kutushoboorora itwe twenka twaba tutagiire aha ground tukatereeza ekintu kyaitu. Pooriisi ya Bugongi etahire omu nshonga ezi yaabaha ebiro 30 kwerondamu mukuru w'eka reero buri emwe bakagibaganisiza. Mu biro 30 ebi nitwetenga ebintu ebi, Muza kweta abantu aba family n'ab'ekika n'abantu abakuru ba family mureebe all assets ninga shi eby'obugaiga byona eby'omugyenzi mubireebe. Of course these abasiraamu bo nibagamba nangwa na liability z'amabanja kashimwe ky'amabanja g'emyaka 12 okyagaiya. Abaatemire faamu yoona baigwirweho orubanja rwa malicious damage beitu bagarukire baatunga okwemerererwa. Gashakwa Michael Atwakiire.